Bwanyima Sipiika w'eishengyero yaaragiira akakiiko k'eishengyero k'eby'obwegyese okucondooza aha nshonga ahabw'enki amashomero gongyize ebishare kandi n'okucondooza ahabw'enki abaana barikuruga omu mashomero. Tsiga twagiireyo nituza kushohoza puroguraamu yaitu oku eraabe neetambura gye yaahikire, nyesiga abamwe nituza kubugana abazaire kandi nituza kubagambira bakukimanya ngu nituza kwija. So ninyesiga ngu twaheza kuzayo tukareeba bari omu mashomero tukagaruka tukakora ripooti yaitu na munonga tukagira ngu nitwenda structure ya fees erye tukaihamu ebintu ebiri repeated nk'oku naakugambira. Nooshanga nk'omuzaire omu ishomero rimwe nk'aga amahango naashaba academic guidance eri emitwaro 40, remedials ziri emitwaro 30, manya academic excellence program ziri emitwaro nka 50. Hati oyebuuza academic guidance, academic excellence, remedials difference erihi? Kuronda obuhame ahabwaki amashomero nigashoroza sente nyingi bakaatungireho chance babugana nangwa tafadhali abazaire kandi baba batabaase kubugana abazaire nangwa babugane baasaba obukiiko PTA nabo bababugane bagambe nabo bitari eby'okuruga aho okaza kugamba na headmaster na n'abashomesa aa ekyo tikikumara. Twatungire omugisha gw'okuza omu field hariho ebindi ebintu ebikukwatana na fees. Kimwe ahari ebyo hariho amashomero agu gavumenti yaatwire obwa kinaana nahati gakabona gana akazimbe na kamwe. I have such about three schools in Mbarara city. Amashomero ashatu gari kubi gakwetaaga okukwatibwaho gavumenti ahabw'okuba n'aga gavumenti. Abazaire batandikire kwetomboita nangwa ti bazaire bonka abantu boona bari kwetomboita ahabw'okwongyeza kwa school fees okurengyesereize. Nitwegyenda nitubuuza fees structures kandi tubabuuza bongyeize bamazire mwanya ki kwongyeza school fees zaabo. Aba nibaija kucondooza kureeba ahabw'enki abaana baingi batarikweyongyerayo okumara ekibiina kya mushanju. Omugandi, Munisiparite ya Ibanda yasiima abeegi abaakozire gye omu bigyezo by'ekyamushanju ebyaherize kushohozibwa. Abeegi bataano omu munisiparite yoona nibo baihireyo obubonero buna. Aha baana aba harimu omwishiki omwe Mary Atuhaire ou ekirooto kye kiri okuba omushaho. Speaking nibiba bitanguhi kwonka imwe abatunga ina, imwe abatunga ina, Ruhanga wangye ina noziiha nkahi? Eizooba twayakiira abeegi baitu abaakozire gye bakatugarura akamwenyo aha matama abaatungire obubonero buna tukatunga abeegi bataano abaatungire obubonero buna. Nsiima abashomesa ba town school na head teacher guma mbaha abaana homeworks kandi nkaziforowinga nkaranga omwana yazikora yaza kugarukayo. Nsiima Mukama kugira ngu nkozire ina kandi tikya buri omwe kugira ngu naaba aine ina. Ekyambaasiise n'aba abazaire bangye kumpeera school fees na na Mukama kunyamba. Omwana orikwehitsya abashomesa n'ogwo oine emicwe mirungi, abakonsarutinga ebi atayetegyereza omu kiraasi, bamuhabure nabo ahu baareeba obundi yaayenda nk'okuruga aha muramwa. Aha beegi 2301 abaashutamiire ebigyezo, 588 nibo baiziire omu idaara ry'okubanza, 1225 bakaizira omu idaara rya kabiri barikutaho omutindo murungi okukira enyima omu munisiparite ey'Ibanda. Gashakwa Jimmy Muhumuza omuri Kampala hamwe na Timothy Mushabe omuri Ibanda.